Йоккхуш ю хьуна хӀинца. Буй? Буй? Вай гӀар бу. Нахал бу, гӀар бу, гӀар бу. Ба, ба, и бу, и бу, и нормально бу. Жим перилаш ю кхуза. И канатная дорога юм дуй, вай сан къандарчарна деш. Шигинчу вуьшта лело. Канатная дорога, там, 3 месяца, там, а вот. Да. Значит, чекушрона. Таба, таба. Это хьадал азур буста. Эс гуш ю? И цуьнан стигаш муха хилла, и притча мел яккхий хилла, и монументальность гойтуш ду шуна цу балха. Да, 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 да. Гуш ду ю? Да, дуьйцург хазийта. Это, да, разглядеть. То есть вот эта канатка должна пойти вот так вот вокруг, медленно и туда. По всему этому периметру. По всему периметру. ХӀара ступенькаш дӀацӀанъян еза уже. ДогӀа ло тӀедеана гон уже дӀанисъелла уьш. Красить йина, а бо. Стигаш гуш ю-кх гон иза хьажа. 100%. Цхьа хьаькхна юй? Ю цхьа. Хьажа, хӀара ма яра Ӏуьллуш йолу, хьажа. Иштта с торца ю по бокам хьаькхна. Клей делахь, смола я, цхьа связующий цхьа юкъ цига хьаькхна. ӀуьллургГуш, и гуш я, гон, хьажа, барур маж я. Ю.